Jæja, þá eru 3 vikur liðnar frá því að eldsumbrotin hófust upp í Geldingadölum, eldgosið okkar hérna á suðvesturhorninu. Ég fór hérna auðvitað bara 1,5 sólarhring eftir þetta byrjaði á sunnudagsmorgninum, eins og sjá má hér. Það verður það rosalega margt breyst gerir ráð fyrir á þessum 3 vikum sem hafa liðið. Þannig að ég ákvað í gær, skella á mig skónum, kíkja upp yfir, taka nýjar myndir og svona sjá hvað hefur gerst. Kíkjum á það. Fyrsta sem ég sá þetta var að það er ekki bara landslagið sem hefur breyst þarna upp frá út á hrauni og eldgosum og öllu þessu, heldur fyrsta náttúrulega breytingin er svo að ég þurfti ekki að labba þessa svakara löngu leið frá Grindavíkurafleggjaranum sem að mælt var með þarna á fyrstu dögum, heldur gæti ég komið sunnar megin frá, sem sagt frá Suðurstrandaveginum. Það sem er núna búið að koma upp svona vott af innviðum. Það er búið að setja upp bílastæði og þarna eru björgunarsveitir og einhverjum viðbragðsaðilar með smá viðveru og lögreglan var á staðnum og svona. Og svo er þetta búið að merkja þessar fínu gönguleiðir alla leið inn frá þá bílastæðinu og inn að gosstöðunum sjálfum sem er það mikill munur. Þegar ég kom svo upp í daginn sjálfan þá eiginlega dauðbrá mér. Ég hélt fyrst að leiðin hefði farið eitthvað svona fundið eitthvað aðra aðkomu að þessu með mann og maður verið að koma frá einhverju öðru sjónarhorni að gosstöðunum sjálfum því ég þekkti hreinlega ekki landslagið sem ég sá. Ég horfði inn eftir, ég sé þarna eitthvað gjósa og svo horfði ég að hugsa býtu, hvaða fjall er þetta fyrir neðan gígana? Ég áttaði mig ekki á því að fjallið sem ég var að horfa fyrir neðan gígana er upprunalegi gígurinn. Litli, krúttlegi, upprunalegi strúturinn sem var að þeyta út einhverju þarna orðina myndalegu fjalli á bara 3 vikum. Eitt af því sem ég fannst síðan mjög merkilegt var þetta með kraftin í gosunum. Ég skilst að alla jafna að gangi eldgos þannig fyrir sig að þau séu kröftugust í byrjun og síðan svona hægt og rólega drægi úr þeim þó að þau geti varað í langan tíma þá svona séu ólíklegt að þau fari, ósennilegt, óalgengt, hvað kallar maður? Já, óalgengt að þau fari upp af viðkrafti. Hérna fannst mér allavega upplifunin vera svo að krafturinn bara í gamla gígnum, ef ekki annað, bara í gamla gígnum, núna væri miklu meiri heldur en var þarna á sunnudeginu fyrir 3 vikum síðan. Áhugavert svona aðeins að átta sig á því og vara sig á því að það svona myndast nýjar hættur þetta ofan í hinum eiginlegu Geldingadölum. Maður er kannski ekki alveg með rennandi sjóðheitt ferskt hraunið í andlitinu allstaðar þó að séu þetta bútur þar sem ennþá kraumar í einhverju. Það er að fara upp í Merardala gíginn, sem er gíg nr. 2 og komast í tæri við rennandi hraun. En þarna niðri er þetta orðið svona aðeins einhvern veginn stabíla eða hvað maður að kalla það, þetta er orðið aðeins kaldara. Hins vegar nýjar hættur. Dalurinn er svo gott sem að fyllast af hraunvegnum eða hrauninu sem hefur runnið og það er orðið svona mikla svona lægðir meðfram kantin, meðfram hraunjaðrinum þar sem er mikil hætta á að safnist upp gasmengun. Sömuleiðis er hætta á því að það hrynji úr og maður var stöðugt að sjá meðan ég var hérna upp frá hrynja búta úr framenda vegsins svona þegar hann ýtist fram og það er gott að passa sig á þessu. Eitt af því sem að ég saknaði svo mikið því ég fór áttum daginn var þetta sem maður alltaf heyrt í frásögnum frá fólki sem fór að skoða Eyjafjallajökul eða Holuhraunsgosið eða eitthvað af þessu að það er þessi lýsing af svona gler, postulíns, flísa, mulningshljóði einhverju sem komið svona frá hraunjaðrinum þegar hann skríður fram. Ég var ekki var við neitt svona þegar ég fór hann í upphafi kannski vegna þess að hraunið var ekki orðin þessi veggur, hann var bara svona þynna yfir landslaginu frekar en eitthvað annað. Núna aftur á móti, þegar þetta var bara 5, 10, 15 metra hár veggur hraunjaðurinn, þá svo sannarlega heyrði maður þetta hljóð. Ofboðslega sérstök tilfinning að gera sér grein fyrir því að þetta er allt saman hægt og rólega að hreyfast fram vegna þess að það er lifandi hraun undir þessu öllu saman, sjóðandi heitt. Ofanlag þá fékk maður svona suðurhljóðið þegar að snjókornin í éljónum sem við fengum féllu á hraunið og gufuðu upp jafnharðan.
Maður búið að sjá þetta mikið af myndum og síðkast frá höfuðborgarsvæðinu, þessi fólk að birta myndir af svona gosbjarmanum í fjarska og maður hugsaði, vá, svakalega að fara að sjást vel frá höfuðborgarsvæðinu. Ég áttaði mig ekki á því hvers vegna fyrir en ég flaut drónanum upp að þetta Meradala gigg númer 2, að þá sér maður hvað hann stendur hátt uppi. Hann gnæfir svolítið yfir og þegar maður komin í þessa hæða þá maður fara að sjá norður, maður sér Keili og höfuðborgarsvæði svona bera fyrir hérna í bakgrunni. Já, svo fór veðrið að versna svolítið, það bætti í snjókomuna, vindáttin breytti svolítið sömuleiðis, þannig að hún var ekkert endilega hagstað fyrir svona upp á gasmengun að gera svona fyrir heimferðina, þannig að ég dreif mig heim aftur. Þetta var óbáslega gaman og það er alveg klárt, ég kannski ekki fara aftur á morgunni í næstu viku, en ég fer einhvern tímann aftur á næstunni, sérstaklega ef það heldur áfram að streyma hraun á svona miklum krafti. Því að við dauðlangar að sjá hvernig þetta heldur áfram að þróast, ég leyfi ykkur þó að sjálfsögðu að fylgjast með. En ég er með smá aukastykki hérna, eitthvað sem ég klikkaði á í fyrraskiptið, en ég klikkaði sko ekki á núna, að það er að ég tók hérna, sjá hvernig fóðum ekki fókus á þetta, tók hérna hraunmóla. Þetta er svolítið sérkennilegt grjót að halda og koma við. Til að byrja með, þið sjáu sem hún cirka stærðina á þessu með hendurnar á mér. Þetta er samt, ég held að sé innan við kíló að þyngd. Það er svona tiltölulega létt grjót, daglega tæpt kíló. Svo það er að molna úr þessu stöðugt, þessu skrítið viðkomu. Það er nefnilega, þetta er algjörlega óveðraður steinn, glænýr steinn, nýtt grjót og þetta er eins og að koma við sandpapír. Það er allt fullt af litlum nippum sem bara svona festast í húðinni á fingrunum á manni. Þetta er svona, maður er eins og kónguló, bara fastur við vegginn sko. Ekki bara það, þetta kemur líka svona sérkennilegt hljóður þessu, heyriði. Heyrið þetta, þetta er svona glerpostulínskennt hljóð. Þetta minnir svolítið á hljóðu, getið ímyndað ykkur þetta brotnar, það er hljóðið sem maður heyrir í hraunveggnum þegar það rennur fram. Þetta er hollt í sér. Herri, þetta var þetta er geldingamólinn minn. Herri, takk fyrir að fylgjast með. Sjáumst í næsta vídeói.